Acha, ura asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kissú hotábattá hoiyúm. Foila cúrur mazé ekkán video dahái, ziyán niki añárar amir sáfor tobiyot hóraf óil. Yián hottiyaror hoilé, eçé bicí manúic ekkán gorí confuse ot mikká óiye. Kiyá? 24 tarikor mamla diyé de tolla, 24 tarik lekí diyé de tolla buli foto ar de video dekíyore manúic, kissú manúic añárar amir sábore ki sári diyé niki, endilla ekkán confuse ot mazé óigiyoi. Toi yíanolla aijja e hotágan añí gura 2 din baade kiyólla tulir, añí ekkán bicí baba sinta goijjí, baba sinta gorí feli baade toiyore onárar muúntu yián loiyore aiccí de. Yián loiyore aiccí de aiyónor moksús añáttun onáráre añí zeddúr zani eddúr, añí zeddúr buzí faijjí eddúr onáráre share goríbolla. Yián video ze time or mazé Bangladecór mazé zaibar agottún, ziyán niki eçer mura bútore ocúk óil, ocúkor mazé eçe yó bicí sikissá gorí saiyé, ham no de tolla buli Bangladecór mazé endilla dabai goríbolla buli, sikissálla buli giyé de. Hotá no buzó? Eçe murubbi duwáttun ekku fúañti ocúk. Ocúk yíanolla buli cesta gorí, boladur cesta gorí saibolla buli Bangladecór mazé giyé de. Bangladecót zehón giyé, eçe ham yián óigiyoi de riya. Ham yián zehón óigiyoi, tóile Allahu alam, Allah ziyán goré yián bálailla goré. Añára no yián ontó Bangladecóttu aiyóre video, ocúk óiye de, sikissá gorér de, ar kiyé hoó de maijjé de, eñ hoó de yá, báiyain, endilla yián no tháriyo, maijjé de yiánolla sikissá gorér de no, entu aiyóre ocúk óiye de yiáno no, yián eçe zaibar agottú ocúk óiye de yián. Hotá buzí faijjó niya? Toi añára báiyain de dua goríyum, ze sikissá lagiyé, sikissá iín gorí failleyó no failleyó, Allaye zeén niki hefazotor mazé raké. Ar Bangladecór hókumotoré ar pablikore Allaye rahámot boccíc gorók, zeén niki añárár mal añárálla ódode zottone raké. Honókkan duk no dis, honókkan ferecani no diyóre rakíbolla Allaye taráre hedayet nosib gorók. Kiyólla añárár amir íba éçe táile ze, óçe gorónor bútore táile óiye. Toi yíanolla bóli Bangladecé ziyán goijjé yían añára bála buzír. Bangladecé zeddúr bála buzibó, eddúr añára honó no buzíyum. Añára yían buzír, Bangladecé añáráre bálai goijjé. Yían bóli buzír. Tóile añára eén ferecani no óiyum de, añárár amir, amiror fúañti fañs só zon, iín éçe atki giyé goi, ar sáñzi giyói, eén no tháriyo. Incállahu taala, agottún aré niyot goijjílam de yattún aré 100 gún bicí goríyoré Idor fore incállahu taala ham solibó. Ehón Romzanot ebadotor din, zikiror din, Kuran telawotor din. Tóile yíanolla bóli añárar mujahed ókkol cúm mariyóre ziyán niki dinor mazé zettóran gorí fare, ettóran gorér. Otbonti ziyán niki larasara gorá foribó, honnót ki gorá foribó, ki no gorá no foribó, iín zaga zaga ham ókkol incállah solér. Allah zudi basai raikké hoilé Idor fore óite ziyán niki gorá fore yían goríbolla añárar báiyain, añárar mujahed ókkol entezar ma ful pawar loiyóre incállah entezar gorí. Toi yíanolla bóli Añí onorá báiyaindóre e bidiyó yián, fotó iín dekíyore onorá kessú báiyain bicí konfius óiye dé tálla. Ar bicí báiyainde ene kól mari mesej diyóre hotábattára fusár loiyé dé endilla asé. Yián fusár lowa noforibó, incálla iín Bangladecót zaibar agor fotó, agor bidiyó. Añára Ruáingga báiyain ferecanit dé tálla bóli noya ziníc bair goríyore diyé dé. Hotá nobuzó? Tóile héntu ziyán niki añí information loiyóre faiyí, ekkána gorí boiyar, yían loiyóre onoráre share gorí dilam dé. Onoráttu zeddúr faro, eddúr dua gorón. Bangladecór hókumotoré hédayet don, Bangladecór hókumotoré rahámot gorón, rahámot golai don. Tóile añárár báiyain ziín niki Arkanor bútore asé, mozbut báfe leça fuñsá no, mozbut goríyore ziín niki asé, íinoré ze mossúsot, ze mossúsot tíaiyé, mossús yíanor mazé ítarar pawar loiyóre, ítarar Allar rahámot loiyóre, ítara ham yían zari gorí fare fán. Ítara cúru gorí fare fán, gorí fare fán, añára fottí ekzone dua gorí, ar faille ze decót asó, Bangladecót asó, Arkanor bútore asó, zattú mone hoó, te zaiyóre eiṭ ói goi faribá. Ehóno cúzuk asé. E dui ek din yián, yiáno cúzuk asé, onorá zar zar boittá te te onorá zaiyóre cámil ógoi, incálla. Idor for óite noiya gorí, abbar noiya gorí kéla cúru óibo de yián program asé de tolla bóli onoráre yiánoré share gorí diddi. Toi yar baade zaiyóre añí Bangladecór muhájir kemot kessú ekkána góli sai. Bangladecór muhájir kemot ehón din bodin ódode agor moton óigiyoi. Agor moton ói zargoi. Kessú maiyafuaindóre kúm marer, ke maiyafuaindóre háçi feler, kessú maiyafuaindóre dhahaiti gorer, kessú uitar manúic marer, en en ókkol gorer de yián dahá zar. Mogor beggún har namor, Arosur namor. Beggún Arosur namor de. Kiyólla? Arosuye gorer de tálla bóli Arosur namor de. Arosuye ene oboido thiañ foicá loiyóre uggúa fuain Bangladecór muhájir kemor mazé boi tákile uddúa, zodi Arosur fáñçor mazé zodi tákile, 7000 thiañ, 8000 thiañ beton de taráre boiça mace. Zodi eçe fúañti zaiyóre oçé zodi óde gundai goillé, óde 10-12 házar thiañ beton der. Yíanolla bóli ítara Bangladecór muhájir kemor mazé boi táki, kiyóre dhahaiti gorer, pawar yían loi, kiyóre ofohoron gorer, endilla endilla ókkol gorer. Tóile eçe bicí bák duwá jomaate endilla ham ókkol gorer, homor mazé hom mikká gorer de, uddúa íba uddúa tinnúaye endilla zulum ókkol Bangladecór muhájir kemor mazé gorá cúru goijjé abbar noiya gorí. Tóile iín uore ziín niki tonzim asé, uore ziín niki dhoóñr dhoóñr asé, ítara honó gorer de no. Ítara gorer de no, ítarar bole eçé ziín niki zuta boiya ókkol, Bangladecór muhájir kemor mazé zuta boiya hodún ziín niki toiyar gorí raikké, maincóre maribólla, dhahaiti goríbolla, súlaibolla, ziín niki toiyar gorí diyé, íine gorer diya. Tá añára onorá ziín niki dhoóñr asó, dóro Arosut asó dhoóñr, Islami Mahazot asó dhoóñr, ó Kurutaga didi, Nobisonor eçe asé dhoóñr. Tó tuáñra yían zodi rukí no faille, ar tuáñrar yían fathi noór. Tuáñrar ijjot fosi zaibói. Ijjot fosai felaibó. Honnine, tuáñra zuta boór de ni. Mor báiyain, e zuta boói ókkolore ódode tuáñra kontról gorí félo. Kiyá Ruáingga koum beggún ek bund óiyoré ham goríbolla kucíc goró. Ar tuáñrare honó, tuáñra honó ham goríba buli ham goittó hoóidde en no. Tuáñra de honó ham nogoríba. Bangladecór búkor uore ziín niki asó, iíne honó Arkanor zobinor mazé zaiyóre ham goríba de no. Arkanor zobinor mazé ziíne niki ham gorér, iínoré hótom goríballa kucíc felainor mazé tuáñra táiba de kiyamot foijjonto. Allaye tuáñráre e hedayot yián no dibo de, ó Rohingya koumolla tuáñra Arkanot zaiyóre hátiyar dórogói, Arkanot zaiyóre Mog marogói, militeri marogói, yián tuáñráre Allaye e toufik yián no dibo, ar e soru samanin zuraibálla Allaye tuáñráre toufik no dibo. Kiyólla? Mura ze zagar mazé añáráttu ham gorá forer, e zagar mazé zodi ham no goillé, honó hálot mazé añára zuraibálla toufik yián no faiyum. Bangladecór bukot tákiyóre honíkiye, ar zonor górot tákiyóre honíkiyottú kessú zuraite mon no hoó. Étolla tuáñráttu kessú zuraite mon no hoóbo. Arkanor bútore asé de ítara kiyólla zurai farer? Ítarattú hámaka zuraiyóre, yián añár zaga, añár dec, añár zagar mazé aññí hámaka añár mone hoó de endilla aññí goríyum, endilla niyot táke de tolla bóli nizor góror mazé óile mone hoó de endilla gorí fare. Toi yiánolla bóli añárar Rohingya koum hók adde nahókore forók goríyum. Ar yar baade zaiyóre Camp 5 ottú ekkán video uiththé, Bangladecór muhájer kemor Camp 5 ottú gura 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 hóuggúa fuain loiyóre ekkán video TikTok or mazé saijjé de yián dahá giyé. ARSA re no sai, ARSA ye becá becí zulum goijjé. Éçe dhoóñr manúic, dhoóñr dhuar uggúa duwa dekkí de iín, mane tarár maa baf óibo de riya. Ar noóile RSO Islami Mahaz Nobi Sonor fuaindóre zerfuain terfuain diyé, ar noóile tarár fuain sáin éçe asé, endilla óibo de riya. Camp 5 ottún ekkán video uiththé gura mikká, gura mikká fuain loiyóre, gura gura fuain loiyóre, honó uggúa murubbi dóronor manúic ó nái, uggúa layek manúic ó nái, mane dhula fán baneriya, íin aman fuc. Ítarare ziyán cíya diyé, mithái uggúa uggúa diyóre, ar noóile sonasuror bandi uggúa uggúa diyóre, ziyán niki cíka diyé, yían hámaka aibó. Undilla duwa. Foóila cúru óite maa bafor kulor mazé fuaindóre ziyán niki abas diyóre fúça cíka, yían cíki zagói. Toi yían yó Camp 5 or mazé ziyán niki e fúça hoó de iínoré sonasur diyóre ziyán niki abas fúçaiyé, ítara burá óo fán more foijjonto ítarattú abas yían táibo. Ítara honó gom noóibo. Kiyá nosolottú neilé duwa. Nosolottú neilé de tolla, ítarattú nosol ke nosol, nosol ke nosol, ódode endilla abas ókkol táibo. ARSA re no sai, ítara ude Bangladecór muhájer kemot táibo, táito saá de. Hotá buzí faijjó né? Toi fuain íne ki siné? Fuain íne kessú no siné. Fuain íne Bangladecór mazé táile keén óibo? Arkanor zobinot gilé keén óibo? Arkanolla larái goillé keén óibo? Larái no goillé keén óibo? Yían honó tará honó no siné. Toi yíanolla bóli aññí hotá hoitó saiyum de, ar gura fuain sáindore honó ekkán cíkka cíkai de, bála notija, bála notija bair óde endilla bála ekkán hotá yían cíkaiba, biyadobi no cíkaiba, murubbir naharmani gora zodi cíkodde zodi óile, foóila cúrut maa bafor naharmani goríbo. Dui lombor mazé zaiyóre baáror murubbi ókkolóre, ítar baffán maincóre céñtfán no tháribo, aib no goijjó. Yían óiye de zogotor niyom. Añár fuabáre zodi aññí zodi bála cíkka didde zodi óile, bála ham goríbo de. Zodi aññí bura cíkka gorídde zodi óile, ofut, itará zer fua, ya, añár fualla ana foribó diya. Ofut, itará zer fua dóri liyangói. Maa baf hodin ador goró diya. Noóile añálar fuaindóre laribo, añálar zer fuaindóre, fuaindóre loiyóre laralari goríbo, nizor fuaindóre, ar noóile háli aindór fuain sáille laralari goríbo, endilla gorí. Ofut ita tor hálar zer fua dóri liyangói. Yían cíki félaiye yá. Ite hámaka, yá hámaka. Maincór zer fuain dóri aníbo de. Ite lamai no aníbo. Yían ítar maa baf cíkka goráiye de. Etolla nosolottú nosol, nosol ke nosol. Bála ham zedin niki cúru óite cíkaiba, edin óite bála ham táibo, bála hamor cíkka táibo. Bura hamor cíkka zedin lóti diba, edin lóti more foijjonto nosolottú nosol, ótot bura hamor cíyar táibo. Acá gorí de bái ende buzí faijjó eddúrot. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar montú noya noya video ókkol saito mone hoile añárar channel ore